sera pour Dieu. Ok? E la, linn rezerv so zizman pou demin. Le de parti finn plede lor bann pwin tre interesan konsernan bann parti politik. Eski nou kapav ena enn trademark pou enn parti politik, lor personalite enn parti politik, e biensir lor logo, lor mark ki nou anrezistre pou enn parti politik. Donk, nou atann demin, nou get enn tipe. Mersi. Pardon. Nou fer konfians o zidisier, nou bann avoka inn pled pou nou, nou bann om de lwa, bann konsey lego. Donk, nou pena nanye plis pou dir a se stad, me nou panse seki nou fer korek, e nou pa pou dir plis ki sa zordi. Nou va atann le ziz finn rezerv le zizman, donk nou va atann, nou fer konfians lazistis. Donk, nou panse ki nou dan le drwa semin, e nou fer konfians lazistis. Voilà. Under the trademark. Donc, now we are waiting.